Tide na munde 27 november èn disi na kriboi munde fu na mun november ini na yari disi. Natuurlijk tu, wi e bari wan switi odi na tapu na fosi wrokodei fu na wiki na ala lobi brada nanga sisa fu wi. Na nationale zender Adyen nanga yu nyunsu pe wi o presteri den prenspari boskopu lala ini na dei gi yu. Un sabi dati wan prisiri weekend ben psa na wi baka èn dati ben de na 42 yari srefi densi. Èn un breiti dati makandra èn tapu wan switi fasi un ben kan firi na dei disi leki Srananman nanga makandra. Alleen san un no kba feni so sidon switi na den ongoloku di wi yere psa na ini na weekend èn srefi tapu na dei fu na srefi densi. Tapu na highway pasi wan ongoloku kon psa pe wan sma kon lasi libi. Èn dati ben de na moro no switi nyunsu san waka miti wi. Wi bigin nanga na wiki èn na fosi boskopu san wi abi, kondreman, na dati na minister fu Openbare Werken, Transport nanga Communicatie, masra Jerry Miranda, piki nyunsuman fu STVS dati den busman nanga uman, den particuliere bushouders sobun, na minister piki dati den o sorgu taki den man disi, den vergunningsvoorwaarden, wet nanga regels san de, o sorgu dati den man disi hori den na den wet nanga regels disi. Un sabi taki wan commissie ben seti èn na a commissie disi gi rai na a minister. Èn na minister taki den rai san tnapu na ini na rapport, dan den rai disi a o wroko nanga den fu sorgu taki na heri bussector dan a seti èn a de leki fa a mus de. Na a tra pisi na minister taki los fu den wet nanga regels san e kon, den sa sorgu taki den busman nanga uman den kisi wan bun presi fu den du den wroko. Un sabi taki wan heri moi sistema, wan heri moi station e bow na Ondrobon pisi drape. Èn na ini na fosi kwartaal fu na yari san e opo, dan na sani disi o regel, ma ook tu wan busstation o bow na Lelydorp sei. Mi e piki yu dati den bari odi miti wi dati na seti kon fu Ondrobon na wan sani san musu, omdat na minister nanga en wrokoteam wani sorgu taki na druk fu bus na ini na mama foto no mus de moro. Behalve den infrastructurele werkzaamheden soleki na seti fu pasi nanga presi gi den busman, dan ook tu tapu na pisi pe wetgeving mus kon, dati o de ook tu na ini a heri sani san na minister wani seti. Bigiman fu na politiek partij NDP, André Misiekaba, dan a abi a firi dati partij politiek e plei na ini na heri systeem san na Bisschop Karel Cuni seti kon. Un sabi taki na freida di psa na Bisschop disi hori wan konmakandra nanga nyunsuman pe a presteri wan commissie di mus gi en rai fu tyari verzoening kon na ini na heri 8 december tori san e plei wantu yari na un baka. Na ini na pisi tori disi dan un kon begrijp dati na ini a heri seti fu a commissie dan na politiek orga NDP no kisi na okasi fu den ook tu ben kan teki prati na ini na heri commissie disi. Na bigiman fu na partij piki moro fara dati na fasi fa na Bisschop presteri ensrefi, dan dati no kba de so switi èn dati na wan fasi san a tyari kon na doro san no man koti nanga dei faya. Na ede fu na partij, na leiding fu NDP sobun, dan den no kisi na okasi, den no kisi a boskopu srefi fu ben seni wan sma go fu teki prati na ini na verzoeningscommissie di na Rooms-Katholieke Kerki disi seti. Na scherpe benadering na fasi fa na Bisschop tyari ensrefi, presteri ensrefi abra na Comité van Nabestaanden van Politiek Geweld ondro tiri fu masra Humphrey Yeru, dan dati meki wantu aksi e kon san masra Misiekaba srefi taki a no abi piki tapu den aksi disi. San un kan piki moro fara, un sabi taki masra Tjuni ben bari boskopu kba èn un ben yere en owktu dati den RK Sobon no teki prati na a verzoeningsconferentie di na orgaan, comité van nabestaanden van politiek geweld ondro tiri fu masra Jeru e hori tapu 9 december. Na ontwikkeling fu na district Brokopondo, dan a no man stop moro. Un sabi taki wantu dei psa na wi baka, dan wan bangi opo of sorgu dati wan masin de dape pe yu kan pusu yu karta èn teki yu moni san yu abi tapu yu rekening, èn dati na ini bakatongo den e kari en wan ATM masin. Na bangi na Finabank du na bigi wroko disi na ini na district Brokopondo. Fu na sei fu Finabank dan den wani sorgu dati na service na bankfasi, na du fu banktori go moro krosbei na den sma na winsi pe den e de. Èn dati na san Almar Gisberts, commercieel directeur fu na bangi piki. Na a sei fu Brokopondo dan yu e si taki wan gro de, ma owktu businessman na bedrijvigheid de na ini na district. Èn a sa de fanowdu dati te business e du na ini wan pisi kontren, dan bangi de fu den sma du den tori. Den sma èn na libi makandra dape, a pisi tori disi fu sorgu dati na bankzaken of na du fu banktori go moro krosbei na den na oso, kan sorgu dati den du den tori èn seti den libi tapu wan moro betre fasi. Dati na san Finabank si èn den wani yepi na a pisi dape na ini na district Brokopondo. Un sabi dati Granlanti ben meki bekenti dati den bo tyari wan stop kon na a export na seni go na dorosei kondre fu tu sortu lontu udu. Èn a boskopu bari kon baka dati na pisi boskopu disi noso na pisi denki disi di bo go tapu 1 december in, den hari en go miti wan sani fu 15 januari fu na yari san e kon. Na minister fu bai nanga seri, masra Ferdinand Welzijn, dan a aksi primisi èn a taki den abi moro ten fanowdu makandra nanga den man na ini na udu wroko fu seti wantu tori kon poti tapu den presi fu sorgu taki sani waka tapu wan moro bun fasi. Te nanga a ten san a gi sobun 15 januari, dan na ministeria disi o kon nanga ala partner na ini na udu sector ben den ede baka èn kenki prakseri fu luku fa den o tyari na pisi tori disi kon moro fara èn fu sorgu dati sani waka tapu na lini pe a mus de fu meki a systeem feni ensrefi owktu. Nanga na boskopu disi, kondreman, un doro na kba fu yu nyunsu, un e bari wan switi odi baka èn winsi unu wan switi neti moro fara. Tamara dan wi o de ya baka fu gi yu den nyunsu fu na dei. Un tan bun.